Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. ХӀинца тӀедогӀучу воскресеньехь 2 сахьт даьлча, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа вай центральный маьждигехь дехар ду шуьга а цига баккхийрий а, кегийрий а, вай кхузара Ниццан гондахьа болуш болу бахархошка дехар до вай цига дӀадахкар. Вай вопрос а, повестка дня вай кегийрхой а, царна дола муха дийр дара техьа вай, царна хьехам муха бийр бара техьа вай, царна вай тӀаьхьадогӀуш долу чкъор иза ду, вай тӀаьхьадогӀуш долчу царна хӀун дуьтур дара техьа диканарг. Иштта вай шуьца дага а довла, шуна хӀун лаьа а, вай и совцу безаш берш муха совцуьйр бара техьа, Ӏедалца, шайн болчаьрца, я ваьш кегийчу нахаца, муьлхачу агӀора совцур бара техьа вай хӀара, оцунна ойла а, дагадовла а, шуьга дехар доккху вай а, яздина адрес хӀокху меттехь бухахь яздина ду шуна, Дела реза хуьлийла шуна, АллахӀ Дала вайх, вай доьзалах къинхетам бойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.